Okurugiirira aha barikukurira okushwijuma enkarra za NRM omuri disiturikiti ya Kazo, nibagamba ngu eminyeeto n'abakazi bejumbiire munonga omu kwehandiikisa n'okushwijuma amaziina gaabo omu nkarra za NRM. Abato obu tubataahamu, abato babaire baingi nibenda kwingana n'enamba etuura neeteera. Abato ni baingi munonga ahabw'okuba tibakiitwa ndwara, tibakiitwa ki, boona bariho. Tihariho ebizibu ebi twatungire omu. Bariyo nibahandiika gye, abantu nibaija nibeehandiikisa kandi nibakunda NRM. Puroguraamu y'okwehandiikisa eri very successful because nareeba egi turn up eri aha tekareebekaga, abantu ni baingi munonga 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 abariyo nibeehandiikisa. Mbwenu kunuya itwe Kazo twakiteera nikwo tukugira. Aba nibagamba ngu NRM erikwebemberwa Purezidenti Museveni ebahwereire kureetaho entunguuka omuri disiturikiti yaabo ngu n'ahabw'ekyo beeteekateekire kugihagira n'obucweka 100% omu karuuru akarikwija 2026. Gavumenti ya NRM omuri Kazo neekora gye munonga munonga munonga. Eki ekintu abantu boona nibakireeba ahabw'okuba amashanyarazi gariyo nigeetooroora ebyaro byona, enguudo ziriyo nizeetooroora ebyaro byona. Enamba y'abakazi abaizire kwehandiikisa ni baingi ahabw'okuba nibakunda ngu bateere akaruuru ka NRM. Kurugiirira NRM ahu yaabaihire n'ahu yaabahitsya, tihaine mukazi orikubaasa kutsigara enyima atateire karuuru ako. Omugandi, Minisita w'eihanga ahabw'esente kandi ori chairman w'ekibiina kya National Resistance Movement, NRM, Henry Musasizi naagira ngu obwire obwahairwe kukora omurimo gw'okuhandiika n'okutereeza register ey'ekibiina kya NRM bubaire bukye ahabw'abantu ba disiturikiti ya Rubanda. Abigambire yaaheza kwehandiikisa omuri Bushure, Mpungu Parish omu gomborora y'Ahamurwa omuri disiturikiti ya Rubanda. Mbwenu waareeba nk'aha abantu baitu ba NRM omuri egi village ni nk'abantu nka 230. Hati omu kitabo harimu abantu 100 n'abandi, orareeba ngu bakyabugwa. Kandi hariho abu baba barikungambira ngu bari muri kinaana bari nkahe. Abarakira kugira ngu barabanaga enyima, eshaaha niyo egi y'okureebeka ngu waaza mu ntebe z'omu maisho. Haza omuringo gw'okuza mu ntebe y'omu maisho n'okuza nkahe? Mu register. Ahakuba kuruga eri izooba na twaba turabugana, turaza kuba turabugana abantu abari nkahe? Haza otwija kuhurira waagira oti nyowe bankingiriine aheeru. Rubanda being a rural district, it is affected by mainly four challenges. Eky'okubanza terrain. Terrain ya Rubanda ni mbi kandi egi njura erakira kututeganisa. Musasizi agambiire abanyamakuru aha ntebeekanisa za gavumenti ezindi ezigyendereire kuhwera eihanga kutunguura eby'entaasya. Kwonka ekikuru nk'omuntu wa buriijo gwa kunu, turi kwombeka economy ey'okureeba ngu omuntu weena w'omunya Uganda yaabaasa kuba aine oburyo obu arabaasa kubona entaasya. Abagufu n'abaraingwa, abahango n'abakye, buri muntu weena kugira ngu twabaasa kukwataniisa tukareeba omubazi ogu twakubaasa kuteekaho kugira ngu abantu baitu baruge omu bworo. Nangwa n'abaaburugiremu kugira ngu tibaabugarukamu. NRM ekatandika kutereeza amaziina agari omu register yaayo omu ihanga ryona ebiro 13 by'okwezi kwa kashatu omwaka ogw'e2024 kandi kwahenderera eizooba. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa na Job Namanya.